warushizi na wangalizi, ikao ndo warufurishia, na wanu, ndo nangara katuna harumwa zi réseaux, na harumwa zi radio na télévision mbali mbali. Harumwa mahadisi ya matangazo ikao amba risijia ndo ngapvani pvamoja na Jafar Salim Alawi, tsorongoa hayi jarada yahe kama yedi udhwamana wa izushuru ya hunu Ndzuwani, ndio wakati wo wa idhwamana wa siasa. Kinisha subara ba tojo urone na dhwamana moja, arambiwa jao sifikira zahe, Siradjidine, hulana na imiva, hususwan ya Union Africaine, wakati uni ko marais wa idara ya Komori, Azali Assoumani, rendea ni makamu rais wa raru harumwa mkungumanyo wa pvili, rais, baada ya Macky Sall ya uliwaye, pvapvo, sifikiri mba pvalo deuxième vice-président wa Union Africaine, ntrongo zini zisongo shedzi ya ntrongo nyingi. Pvapvani ini sha ntrini lazimu, mana ntrini, mana ntrini, mana. Ileo ratsaha, wasi watrangazadji, rijue sifikira zanyu, ulawana na zini wakati wevo rijue, ridise, za lazimu rizidise, harumwa ibarnamaji. Ewa. Andani, sifoshia marahaba wanyu wananya wa zimedia, ma représentants, ma journalistes wa Al Watani, wa ORTC, wa RTN, bali ta wananyatru wa Ahma Media. Wapvendza lo wadja suali. Holiho ezi sollicitation za urais wa idaula, Azali Assoumani, atsashiwa ake deuxième vice-président wa bureau ya Union Africaine. Zini kazadja tu kwezi. Zini zidja na pvapvo, wa Komori, na Komori kamili, na rirenge ushabaha, rihimidie Mungu. Na rirenge ushabaha, n'ayons pas peur des mots, na rirenge ushabaha, rihifereshiana. Mana harumwa zintrongo zini, unu utukufu. Unu utukufu, intsi nde raipara. Intsi ya Komori ipara utukufu. Ukamba urais wa idaula atsashiwa ake harumwa ibiro ya Union Africaine. Unu utukufu mlipvwa intsi yapara. Na intsi ipara maana, alhamdulillahi rabbil alamin, shivuli shema sha urais wa idaula, manukato mema wa irais wa idaula, mwendeleo mwema wa irais wa idaula, itsongeza amba atsashiwa, asolicitewa ake harumwa ibiro ya Union Africaine, ake wa pvili wa maprésident wa ibiro ya Union Africaine, yo kakula ntsi, sheo urde sho halo, daraja urde halo kakula ntsi, uipvendza, uitsashia. Be yo kaidja tu, yo udja ha masharti, yo udja ha mana. Sina handza tu amba Rais Azali, wakati ralemwa na likafa la ukutuzi pvani, waye daima, waye daima arira hunu Ndzuwani, wami binafsi wamnakentsi pvani anitelefonea. Anitelefonea aritsashia amba ndzia ntrini, pvao raharumwa mswiba, Ikomori idukuha. Ikomori ifarikishiha. Ra au cœur ya révolution ya Ndzuwani. Amba Mndzuwani katsa, abadan katsa jouer toko zontsi. Mndzuwani atsadjike. Wallahi na billah. Na iyo nde tarehi. Lazimu zirongolwa. Lazimu zinahanidziwa. Wana wa Komori. Président Azali aniri. Amba pvanu Djaffar risifanya ntrini. Ikomori itso rihukumu, leo na meso, karitsodjuwa rakentsi tu halini. Intsi ya hariki, Tsifanya namna ndjinu. Wami Azali, apvo afanya i coup d'État, amtowa marehemu Tadjidine. Tsitsodjuwa nadjiréjouisse, na hukamba leo wami ndo raisi we daula. Intsi ihariki. Intsi isangamia. Intsi idukuha, dukuha, dukuha. Lazimu wasi wana Komori rizunguhe ndzia, rizunguhe taratibu, randzane, rizunguhe taratibu, riparane. Wami tsa tayari. Tsa tayari ndje Ndzuwani. Au naka mupvendze, narivane rendez-vous pvahanu. Pvwatsuko pvontsi, rende rakentsi rihadisi, rende rakentsi rishairiana, ripare lidalao le ntsi. Wallahi na billahi. Quelques jours après, afanya i mapinduzi, amtowa marehemu, nguna mladze pvanu pvwema, na wende, wakia mbeli, wenda mbeli ho, mbeli za Mungu, marehemu Tadjidine. Pvapvo Ndzuwani, ra harumwa structure hunu yakoirwa Comité National de Salut Public. Lidzina lilo d'ailleurs wami nde nakalitowa. Pvapvo, i sirikali iyo ikentsi au lendemain ya inkondo ya Mirontsi na Mtsamdu. Yo nde nkondo ya mwiso ya wana ya Mtsamdu na Mirontsi. Mwenyezi Mungu atudjaanlie, insha Allah Taala, ike amba nde ya mwando ama nde ya mwiso. Na pvwatsuko pvontsi, insha Allah Taala. Pvo hautsaha djo randzana, pvo ra harumwa ukutuzi, irahentsi i structure iyo, rakoira Comité National de Salut Public. Donc, anira wami, wakati anira amtsa shamba lazima ni rikentsi, rahadisi, rikiraonana, ridzaishawiri ntsini. Pvontsa nenyese, amba rangu mwando, mwenye wantru unu, Président Azali, waina hamu, waina hamu, waina mahaba, waina jitihadi ne ntsi. Idje tsongeza pvapvo, juillet 2000, rende harumwa déclaration ya Fomboni, juillet 2000. Idje tsongeza pvapvo, dynamique ndo yoyo, taridje riwaswili harumwa ye accord ya Fomboni ya le 17 février 2001. Wo nde ni, wo nde Président Azali. Rende mwendo, wakati zadja tulwa uvuvu za accord za Fomboni, tsitsangia harumwa zi détails. Waida adja tsena, février 2018. Baanda tsashuwana ni massage watru wa Komori, waida adja udo artisan tsena wa zi assises nationales za février 2018. Donc, omwangalia leo, tsenyesa pvanu amba naka zini zidja atsashuwa, aende ake deuxième vice-président wa bureau ya Union Africaine, intsi bure. Il a été l'artisan de la paix. Il a été le dépositaire wa processus de réconciliation nationale aux Comores. Leo, zi assises nationales, février 2018, 5 février 2018, 12 février 2018, o discours ya baadhi ya assises nationales. Waye, encore une fois, daka artisan, dépositaire wa zi habari. Donc, wamwangalia usumpara partout harumwa processus contemporain, en tout cas, ya Comores. Donc, tsi bure. Rangu wakati wo pvapvo, alhamdulillahi rabbil alamina, kwakia gida gida Comores pvanu. Kapvatsi coup d'État. Kapvatsi coup d'État. Rangu ralawa Fomboni. Alhamdulillahi rabbil alamin. Mwezi Mungu atudjaanlia, ikamba pvale za unyuma hatru. Wala, wasi, Mwezi Mungu asidjaanlie waka udzito tsuko wontsi, pvarema kafa tsuko wontsi Komori. Hukamba atsashiwa, donc, zini tsi ndrongoo amba zidja tu. C'est un bâtisseur. Selon moi, c'est un artisan, artisan de la paix, artisan du processus de réconciliation nationale, mais c'est aussi un bâtisseur. Ashinda préserver ntsi na drame, na tragédie ya hukamba ntsi éclate. Ashindi, alhamdulillahi rabbil alamina, harumwa mise en place ya zi institutions, za pvo djana na za leo, il a toujours été là, au service de la nation comorienne. Ashindi a préserver ntsi na maba mengi ya nkondo na maumani na mashindano. Alhamdulillahi Rabbil Alamin. Vavo, alhamdulillahi Rabbil Alamina, na kawaye aka artisan, aka kawaye leo a bâtisseur, parce que hara amtru alio harumwa mbundo la ntsi. Donc, tsi bure na kantru ngolizindzisha, na ini, c'est largement mérité, a sollicité wa, arenge fuvu harumwa bureau ya Union Africaine. Na ivo ilio, amba Wakomori rontsi pia, rikubali. Vavo, Komori ipara, mana waye angiha itarehi ya mwiso sur les 15, 20 dernières années ya Ikomori, waye apara, na wasi rontsi pia ripara naja. Donc, Ikomori leo rilawa harumwa réputation ya pewu ile, ya mavatangeri. Zi révolution de palais, zi coup d'État, zi djau na djau, Komori ikali carrefour ya ma mercenaires. Donc, leo ini fierté, ini raha na furaha, ike ibidi, na iyo proposition nde ni formulé. Ike ibidi, harumwa itarehi ya ntsi ini, ikamba, hukamba leo Ikomori isi présider destin, les destinées ya Union Africaine. Suku rangia vavo, ikamba isuku iyo ri consacré, jour férié, chômé et payé. Mana harumwa itarehi iyo tsi ndrongo ngati. Avo, risirenga ushabaha, wami binafsi, secrétaire général wa i parti Génération Nouvelle Ensemble Comorien Rénové. Risirenga ushabaha, wasi, Wakomori, Wandzuwani, rimveleshe zi maferesho yatru, na humwambia amba Mwezi Mungu atsomdjaaliya, amwakompanye harumwa zi fonctions zahe, ewa, harumwa hawa ya usalama na utulivu. Mwezi Mungu adjaaliye ripare na zangina, na zangina, na zangina, inshallah taala. Marahaba. Avo, makao mwananyasi radjaviza réagir harumwa suala. Oui, oui, oui. On est là pour ça. Est-ce que réagir toujours Shikomori au ni Shizungu au? Mama ananiambia hata Shizungu. Shikomori. Shikomori? Amin tu sana, Shizungu bada kutaki. Oui, allez-y. Ewa, watukufu watrangazadji mlio pvanu, ma journalistes, wa janibu pia muhudhuria pvanu, marahaba nyingi ha utukufu wanyu, na jitihadi yanyu ya hutsaha ntsi ini, zitrongo zilio bade zifanyishiha pvanu, zingie harumwa weu, zingie harumwa kweli, wantru wadjuwe zikweli, pvale zintrambo zilawe. Mana ari, zikweli zahidja, zintrambo zo djitsenga, zo djitsenga, zo tawa. Basi leo, pvudja mafaresheyo harumwa intsi. Pvudja ntrongo ndzuzuri harumwa intsi. Iyo kayitsodjuwa yakamba ne, ike tu, halina mba wanadamu kawasidjuwa. Marahaba nyingi pvo namba ni mustsaha zitrongo ndjema zatru zingie harumwa weu. Wantru wazidjuwe, mana zindjema zinu ze mudjiluhana. Nde zitriyawo sura ndjema intsi yatru. Pvanu intsi ina besoin na sura ndjema, pare pvendzeshehe, idjilihane pvendzeshehe. Sura ndjema idja harumwa intsi, alhamdulillah rabbil alamin, ha ijtihadi, ha ushujaa, ha ujuzi wa raisi watru bwana Azali, ya maendeleo yahe, tsi sina budi wa muhuregeya, harumwa zitrongo mwananyangu Djaffar Salim wazirongoa pvanu pia ha ufaswaha, be ilazimu anirenyese. Amba trongo zinu kazadja tu, kazalawa tu zashuka, wala Rais Azali katsahulwa tu, mana wantru wa, be atsahulwa hasibabu ya tout un parcours, tout un savoir-faire, durant des années, des années, qui a été observé et qui a été apprécié. Be mana ayiriwa, mana ipvisa wana sharia heyo, aja arenge zo mana tsi ngatiti. Harumwa kumumanyona uya, ile pare aujue awe yendese wanyawe. Ani lewe Komoro, na rijue mane, ina maha 20 zaidi, 25 kivale, banda rilawa harumwa crise. Crise ntsi yaka tsampuha, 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 ta wantru pia kaenza maze, i Komori yo kayisina shintru. Vavo, hasibabu ya tabu yo, na riramba bwana raisi watru wa leo, wakati wo aka shefu wa armée, akana devoir katika ma intsi ingi harumwa tabu, ayitowe harumwa tabu yo devoir ya armée. Wa wantru wendza wanyesa ba yo coup d'État sur la forme, mais dans le fond, ami songa mane yo prise de position ya armée, harumwa zi principes ya zi devoir zahe, ajua towe intsi harumwa tabu zilo, ayiremettre harumwa zirayi. Yo nde ntrongo bwana raisi afanya, harumwa kumunga la Afrique, mtru moja nafanya ntrongo yo bwana Azali. Arenge intsi, haungwana, arenge intsi, ayitriya harumwa uweu, ayitriya harumwa zindzia ndjema, siregea, atsaha lishawiri, atsaha lishawiri la intsi, la zakori za Fumbuni, azirengeleza, adémissionné harumwa zidhwamana za shimilitaire, ajireprésenter démocratiquement, avotewa, bien entendu, mana mwanadamu ile mane, aja na shauri djema mwa intsi, i peuple kayisina budi kasi de mtsahuwa. Vavo zindru hama ndizo zo himida, wasi wa Komori na ruhimide président Azali, mana nakale ori na Komori yatsanganyiha de waye, samene ntambo. Nakale ori na Komori ilo na maendeleo salama de waye, samene ntambo. Nakale ori na Komori ilo mata ya majirani yatru, ya shi Afriki, wasirtsaha rikiwa kizimbeli, wahinyese ndzia ndjema, de waye toujours. Nani wao? Yo himida, yo shukura, yo trongo ila mbane, alhamdulillahi rabbil alamin, na rishukuriye, za dunga vavo, rimbushuriye, Président Azali. Harumwa dhwamana zina vola zo vani, Mwezi Mungu amsalimishe nazo, zivire salama salimini, ayenyese, mana we atsishinda yenyese, ambane, waye mtru baba, waye dhwamana, ayenyese ushujaa, insha Allah taala, na hau vendza he Mwezi Mungu, ika mane fonction zini, azi remplisse du mieux possible et de la meilleure des façons. J'ai confiance en lui. Merci beaucoup, Anani. Parce que, en fait, bon, bah, kama sele ngina mizu jibu. Nana na usiku bwana mshina mwasi mwabani. Hususwani, harumwa Union Africaine. Wakati kwamba Rais Azali, tso, makamu rais wa pvili wa bureau wa Union Africaine. Be ntrongo ini wanyu, shikao sha siasa sha GNEC. Musiva khaidayo, yo kati lo wongo, sima izi, amba jaribu kinyume wafumuha, wasijambi amba aha, mtsoyo. Ini ntrongo tu be kesa tafasiri tsoko yontsi. Ehe, wanyu mwona wa zitrongo zini, jaribu kinyume mba kaski waelewa mba yini ntrongo ndjema ya jile Komoro, na wanyu na makweli ya ndjema. Be hau kasi kubali tababa, sa ba non kasi. Waelewa mba i bureau ya Union Africaine, kaka lazimu yapangia haina mna iyo. Wao wasikalisha ntrongo iyo. Wao Sirajidin, kama wao mwana wa siasa. Wa janibu ini ya GNEC, fikira iyo uswabi ya ntini mana. Wao mana wali hapo janibu kinyume. Ewa. Marahaba mwana journaliste. Franchement, tumusha marahaba, suala lahu lo, suala la dhahabu. Nisifanya jitihadi nilijibu, haukuti, be nilijibu haufasaha. Labuzi, nambie wananyangu wa opposition. amba walatsiha. Mana pvwa wakati mana opposition, kailazimu ni yadjiopoze, yeka mba ihairi ya intsi. Opposition, katsodjuwa kamba ntrongo ndjema ya djili ya intsi, wasikanyisha, hata ika mba finalement, kawasi tsena ma opposants wa sirikali ya Komori, mais vavo, wa ma opposants wa Union Africaine, mana wasi corriger, ba kaka stahiki wafanye. Vavo risidjo huzuni, amba nesho shikodzo, basi, Mwezi Mungu nawadjaanlie zo zawo zitulie, shikodzo shawo shilawe, wadjiviwe na zindjema zile bane nde za pare ntsi, wadjiviwe nazo. Wadjuwe bane, meka Président Azali atsahulwa na Union Africaine, yo ntrongo ndjema ya pare i Komori, yo surwa ndjema ya ngie Komori, kula mwanadamu apvendzao entsini, kula mwanadamu alina mahaba na entsini, aika tifaki na iyezi, même aika kinyume na iyezi, ne hairi za pare ntsi, lazimu azireconnaisse, azishukurie, yo nde dalili ya uwatwani, wandisa vavo. Uwatwani haswa, uwo mtru udjuwa pvanu uliyo, wakati kwamba kayili mtru afanye ntrongo ndjema, umtru elewa ndavinge ndjema harumwa intsi, tsi janibu ya siasa sawa na wawe, mtru uhimidia, mtru uhimidia mtru ule, rikola sote. Basi, wananyatru wale madili wa opposition wasa wenyeze, amba kaka stahiki, wawo tsi nde Mwezi Mungu, wala wawo tsi nde wamba, be wantru wa mdjaanlia, Président Azali yake na makamu yani, wawo wantru namba wa m'observer rangu hale, rirongoa pvani. I parcours yahe, ne savoir-faire yahe. Waona bado mtru hoka exemple. Harumwa zintsi za sala zinu atamba nde zini, ema na wamba dhwamana zini, na yo hairi ya pare mwa intsi, wananyatru lazima ni wahimidie, wala himidie ntsi pia. Rumile na Mwezi Mungu raisi. Hali zina le intsi yatru, Mwezi Mungu ambe nguvu za mwili, ambe ushindzi, aendese zi fonctions zini, ha usalama salimini, te intsi yatru, ivule she ulole, sha lazimani. Tsena rihimidie. Mana kale wo, risi vola beramu ya huendesa zintsi wanyawe, vavo alhamdulillah rabbil alamin, reconnaissewa, amba yatru ntsi ya fête. Wantru ilo bado wakwenda na mashtaka na ya ntrambo, wanda uhedénigrer intsi, harumwa Union Africaine, wapara djabu lawo tiro. Na walisome fête. Basi nihane, mana djawabu la zi mbio wakwezende Union Africaine, na zintrambo kwenda wahizirongoa, nde lilo. Kula mwendza matso azoona, kula mwendza makiyo akia, na kula mwendza ankili aelewa. Kula mahaba, kula mtru mwendza mahaba na intsi, adjiviwa. Ukasina mahaba na intsi, kashunta, ya mtru kutsoko intsi. Marahaba. Sabu, Sirajidini, ulana na djabo wa, ni uvantru, iko mbali, sikaza tsena, udise lo bavu. Opposition, ikamba wakati unu, introngo ini, hauju, wao wasi, madano, wazanyisa wamba kawasi imedza fete fete. Isongesa hata wasongwa mahali ini tsi ntrongo ya ujo tsongesa mwana 2021 ulalindwa wamba wastaha, nda hali waeleza wamba ilazimu itournante ibuze, hali ini tsi namna ya hundro baya mpumu tsena zaidi ya hadisini, kinyume ya wasalia ikamba ma opposition mana watafashana, warongoa wamba watsaha wamwone Président Azali, adunge kuli sharia, mvuto alu makamu rais wa pvili wa Union Africaine. Kwa useni zashi. Marahaba. Ni suala la 2021, sirega na huregea, ekula le regea msereleza. Amba ne 2021 kaisina signification itsoko yontsi. Harumwa i constitution yatru ye iliyo leo ntsi djuvani. 2021, yo yika. Harumwa i sharia, tsile sha Fomboni d'ailleurs, le sharia sha Fomboni sha buzulwa 2009, ya djana 2021. Le sharia sha Fomboni kasha paro hentsi échéance itsoko yontsi ya 2021. Wanadamu ilo amba wasi swalilia sharia sha Fomboni, amba nde sha pvinge 2021, wasirongoa ntrambo, ntrambo, ntrambo. Na remezi hisabu, rishijua amba ne sharia sha Fomboni shahentswa 2001, i constitution yahentswa 2002, u président Azali Mkamwe, waye arenge izi dhwamana 2002 hata 2006. Hali zina le Ngazidja. Indzuwani irenge 2006, Ike lazima nizie 2010, be wao wabuze sharia, wabuze sharia wadjenge ndzia. Be ndje kaka buza sharia sha Fomboni, 2010 ile, yakwenda sa 2014. Na wa Mwali. Wa Mwali warenge 2014 hata 2018, ile Ndzuani yakoregea. Échéance za Ndzuani zakoregea mzike mane de 2018. Neka basi 2021, harumwa sharia sha Fomboni. Kapvatsi 2021 mwa sharia shilo leo. Pvapvo Union Africaine wasa asitoa djawabu. Sama madjawabu ya problème ndo pvale harumwa nomination ini. Wasitoa djawabu amba ne, u président Azali, imaendeleo yahe alionayo. Na shitrongo sha sifanyo wazikubali, wazafiki. Na sharia shini sha votiwa 2018, na imanda yafanywa 2019, yenda wota 2024, wayafiki, be mana wamhentsi vice-président. Kawamhentsi vice-président wa mezi miraru minne, wamhentsi vice-président hata wa mwaha. Wapvo wasambia wantru wambia ontrambo, wa Komori mpaka 2021, amba walishe zintrambo. Mana wao kawazikubali zintrambo zawo, be mana wamhentsi président Azali, hamwe mahakama ya ndani, ne wadjo wamba ne zi échéances izo, wazirongoza ntrambo zizopvira, ne watsika vice-président. Ewa, pvapvo, sengere mwana shite kuru wakati unu, pvani zihazi basi, adjo pvolwa uzo. Au djo apvolwa zo zipvi, rangu apvolwa imamlaka zini, na eze ndese washo pvamodja na wanyoka mwali wali pvapvo. Harumwa mdjaraba wa ntrini, hali tsushila urendzeleze pva mwana shite ku, zo kama wa Komoro au idunia, hususwani wasitsaha, wakiye ntrende wo ndjema, ikamba so, tsuza ze ndeshize, harumwa tumwa yo lini, madama ikamba letse Komoro, hamara handa, ipara djarada moro de hina lini, wanadamu mkuu ya matso wasangalia na uvushia, président Azali, atso wendelea jeshi, kulala na imari na madji ya hintsiwa, harumwa muda kama davola. Naam, marahaba tsena suala djema hali salisa, marahaba mengi. Tsitso kana prétention, nonga ba mi ntsijua i programme ya Union Africaine, ugamane de walio nayo, harumwa mwaha unu wa 2021. Be tsina yakini, amba ne harumwa zi missions essentielles zawo, za handa zawo usalama na amani harumwa Afrique, lazima pvakifu pvapvo ndo mana ndizwaminishiwa ya madhwamana mindru président Azali. Yaka azwaminishiwa kifu mandelo la hutiya usalama na amani harumwa Afrique, be pvwadjilihana amba waye mtru ajuwawo hutiya usalama na amani harumwa ntsi yahe, basi pvwadjuwa itiya mwa zintsi za wanyawe. Union Africaine iyo ntsi ya hufanya mitwalaa ya hutowa i Afrique harumwa taabu za ndza, za économie. Na kakula shiza mle bado shiriparao, lele kunguma yo ntwali yontro, kuma bezo halo, pvapvo Komori pvola shiri, shulu bwavu, ambe kama ntso tolio zi problème izo, tsina yakini amba yo de sitrongo so mwenzo président Azali pvapvo, na mi sumila Mwezi Mungu. Na rosi pia na rumile Mwezi Mungu, kula mtru watone ntsini, amdjaanliye, zitrongo za shinde, azitrihe, azendese salama salmini, hata wantru ambazo wahimidie i Komori, wamuhimidie na président Azali, na président Azali, aifanya ntrongo zini, katsu zifanya dzina lahe, asifanya dzina la i Komori, hazone sura ndjema i Komori, pvapvo mtru mwendza mahaba ne ntsini, ilazima ni amile Mwezi Mungu aréussisse, mana président Azali aréussisse, ama i mission yaheni, ne Komori aréussisse. Tsina tama ndjema mane atsushinda, mana nsimdja mane uwo mwanadamu ila mane, ana zi capacité, na zisifa ndjema, hazi namna zontsi pia. Djaffar Salim Alawi, wawe ndo mwandzishi jimla wa jamiya siasa ini ya UNEC Rénové. Ritsaha, harumwa suala ndilo luhani, urandzele tsena zaidi, yani mission, yani madhumuni swafi itsoshorani na Rais Azali, wakati kama ramo wade tswani, kama twasuesha harumwa dunia, wade wa covid, buhudzi, otilani. Harumwa uvandre wa pvapvo wa Komoro sumlili de ya natiwa. Nsinani zatu amba intsi yatru, rangu ilo huru, rangu i Komori ya accéder à la souveraineté internationale, rangu i Komori ilo pays membre à part entière ya Nations Unies, ya Union Africaine, ya Ligue des États Arabes, nazo pia, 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 pia. Intsi ya Komori, dans le cadre ya Union Africaine, régulièrement, Komori wayirenga fuvu harimwa zi mission za supervision ya zi processus électoraux mbali na mbali zifanyishihao harimwa ye continent. Ntsina hanidza tsena amba rangu rilo mwanashama harimwa Union Africaine, i Komori yatru ini, à maintes reprises, isollicitewa, na uyo irenge fuvu harimwa mission za rétablissement ya paix. Oui, wa majeshi watru warenge fuvu harimwa mission za rétablissement ya paix harimwa ntsi nyengi. Basi, ha hudjibu suala laho linu, leo, c'est l'aboutissement. Hukamba Président Azali a sollicitewa, a faisait partie harimwa bureau en qualité de deuxième vice-président wa bureau ya Union Africaine. Yo résultat ye processus nyengi yo na ivumbua pvanu, amba diplôme, enfin, ye engagement ya Komori harimwa dans la préservation et dans la sauvegarde ya i paix harimwa ye continent. Wala tsi nde paix tu, mais liberté et démocratie. Contrairement à ce qu'on peut dire ici ou là, be, leo nahika pvwa mtru alo asaidia, au alo aka, au alo taupara ndera zini lako, à l'origine ya zitrongo zini. Le président Azali a pris une contribution significative. Donc, ukamba a félicitewa, parce que c'est aussi une marque ya ukamba remerciewa, félicitewa, hein, ça n'est pas gratuit. Il le mérite amplement. Na intsi tsi zenyi savani, intsi aussi ipara harimwa zitrongo zini. Parce que rikana réputation ya peotsi ile, ya hukamba rika harimwa dynamique ya ntsi, mengoni mwa zintsi instable. Alhamdulillah, rangu ralawa mwili, rangu ralawa Genève yatru hunu elewa nde Fomboni. Rampara la ana la leo, Mwenyezi Mungu atsudjaanlia consolider dynamique iyo, processus iyo ya i paix na concorde nationale. Komori, alhamdulillahi rabbil alamina, irendeha, yaani ibasa uhamuze. Yantsi ukamba iyo, il est cité parmi les États ou les pays modèles za hu renforcer i paix na i concorde. Donc, tsi bure. Alors, kapvatsi, de toute façon, duniani kapvwadja ntrongo tu, ntrongo zo dja na maana. Hautsaha ndjibu suala laho mwananya Fahari. Ara. Sina suala pvanu, wala kasima za uli suala lo, mrungu wa mba yini himida shukra. Na rungu wa hasema yo shukra, yalo, yo wakati uwo, wa maraya, be ulimengu, wareme matso, watsanga li Komoro djarenga. Yo, Président Azali, a deuxième vice-président, tsi wo wa bureau Union Africaine. Tsi bure kweli msoro ngwa pvapvo. Be harumwa upvande wa maendeleo, usoni wa masiwa ya Komori yani, harumwa upvande wa akiba, harumwa upvande wa kakula ntrongo ikao maitsetulwa ndziani, ikao maitsele iwa na baadhwi ya wantru mfano, na kade udangamanyifu wa mali, na kade lezo pia, hali yo tsi ndziro kwamba watsungi wo wangalize zaidi, i Komori ni no mwangali tsena Président Azali ha maendeleo ya tsi kwamba waye, père de la réconciliation, au be harumwa maendeleo yangina zaidi. Ntrongo iwanyu, wadhwamana siasa, kamsi tsungira tamarangia mba hali kaitso kawaja faida, harumwa ntrongo iyo, wantru waone mba i Komori nini, ilazimike mba ilawa harumwa taabu zangina mba zo susonesa wantru, harumwa zi crise, harumwa, susona harumwa udanganya, danganya ntrongo za mali zinani. Ewa. Marahaba sana, Djemahadi. Nisele kiasi na nenyese. Amba, na ika président Azali hatsahulwa. Apvo na dhwamana, pvapvo ahentsiwa docteur wa huzira, no mwando ezo zongo pvapvo. Mawade ya économie, mawade ya kakula taabu, harumwa Union Africaine. Pvapvo asaminiwa, amba waye udjuwa ufanya ntrongo ende mana pvo na dhwamana zo azifanya. Iyo, bien sûr, iyo bahati tsena hatru dju, mana président watru, aja hentsiwa amba ake donneur de leçons pour les autres pays, bila shaka, katsu ya kamane asikena maendeleo mema yakubaliwa. Déjà, amba ya elo nayo, na ya tsoko nayo, mana mtru pvo na dhwamana. Pvapvo kubaliwa maendeleo yahe mema, ya toujours yake exemple, na mtru mabde uwo, a obligé, azidishe wema wa maendeleo yahe, mana waye mwanadamu mwendza fierté, waye mwanadamu mwendza ankili, asijua fete, amba dunia tsi m'observé, harumwa zi mission zini, pvamtsina shaka, ubo kamane, déjà, kofanya wema, na aya tsukuti nofanya wema, intsi yatru, na rifereshe. Iparo dhwamana wayo, ile bade mlezi wayo, mlezi akubali shizi hana dunia, tatsu apvo na dhwamana bane, ake mlezi wa sisi wananya, majirani. Ha suala la iswa, Monsieur le secrétaire général wa i parti Nek Rénové, Monsieur Djaffar Salim Alawi. Pvo wandru tsanu wadjipanga wa opposition, ili wari le 26 mai, wadjo mtowa Azali. Risala ntrini tsopvendza wambie. Ewa. Harumwa ze habari zo, zinitaanjabisao. Tsisijua mana ntrini walinda hata le 26 mai, kasifanya leo le 1er mars. Au meso le 2, au baada meso le 5 mars. Wananyangu, yesi dezinyi sa ufete amba uwo unafiki zini tabu tupu. Ze appel à la haine, ze incitation à la révolte. Zizo nyangu, zizo nyangu mtaika mdziho. Wantru wana ajira buzi déjà. Mtru asike ho, afanya déclaration. Ah, pvaye, ndjofanya djau, ndjofanya namna kadha. Mtru na ajira. Parce que wastamu. Swali la rangu leo le 1er mars, marde halulamba, ile 26 mai, wasi karisina shaka na uyo. Mana karisina taabu itsoko yontsi ya le 26 mai. Marde halulamba karisina taabu itsoko yontsi ya le 26 mars, au le 26 avril. Be tsisielewa mana ntrini kasifanya leo, au kawaifanya pvo djana. So, la kuwa assises nationales pvanu, pvale ze assises zile, wamuzenyesa kakula na muzilakuwa. Zile tsi za Azali. Zile tsi za Azali. Masaji watru wa Komori pvanu, wakamtsashia Président Ikililou. Président Ikililou ahukuta mdzo ya kwamba lazima ni réévaluer accord ya Fomboni. Wakati Président Azali aja réalisewa, waja mtsashia Président Azali, masaji wa Komori, wadzadze watru, wababa watru, maulama watru, na société civile, tukava wontsi pia, rende réévaluer ze accords za Fomboni, rende réévaluer zi 45 années d'indépendance. Yo nde yaja harumwa i clôture ya travaux ya ze assises le 12 février au stade Baumer. Président Azali a remettre na Nations Unies un recueil ya recommandations, alazimwani, alazimishwani zo amba zitriye ndziani. Pvani crime ya Président Azali ntrini? Nations Unies ndamremetea i recueil ya zi recommandations za zi assises nationales. Iyo nde i processus référendaire ya le 30 juillet 2018. Iyo nde double scrutin gubernatorial na présidentiel yafanyishiha 2019. En fait, tout un processus issu, justement, na za assises nationales za 5 février, 12 février 2018. Mtru Suku iyo pvapvo, 5 février 2018, mtru aja pvapvo, wana kapvatsi mtru aobligewa. Rontsi pia rikaritsahuwa, wasi CNEC rirenge fuvu. Activement. Mtru aja pvapvo, mtru adhéré harumwa dynamique ya za assises nationales. Rika pvapvo rifanya hazi, harumwa mfumo takriban. Raccompagné na zi résolutions, na zi recommandations zalawa pvapvo. Yo nde Komori pia nde yaka, bali te Maore neka. Maore ka représenté. Mtru kaja, ne tsukamba katsashiwa, tsukamba ka invité wa. Watsashiwa. Président de la République afanya appel, awa invité. Awamia wana Komoro, wontsi pia, tous bords politiques confondus. Ritsashiwa wontsi pia. Ana ileka rendez-vous historique. Tarehi, rakentsi, ridébatté. Ipvo djana, ileo na imeso ya Komoro. Azali Fahari, Mitterrand, tsitsujua nadja vinga bunduki na hangia harumwa yenu kivana mba, ko rende harumwa za assises. Ou aja, marde wasi, parce que on a trouvé l'intérêt, amba lazima nirike harumwa mahadisi yayo. Ikomoro kaitsujua yanda yisiwa marongozi kamba tsisi. Mana naka, tsende, tsisiwa marongozi. Tsisiwa orientation, pvapvo tsika. Na katsaenda, pvwaisiwa marongozi, pvwaisiwa orientation, kadha wa kadha wa kadha, économique, sociale, nazo pia, pia, pia. Na hika pvapvo, tsa pvapvo, na hika mba tsisi, tsa pvapvo. I processus kaitsujua regea nyuma. Mana Humadi Saidi, mana kungumanyo kadha, ni wakalaka. Sile halo. Komorini yatru rontsi pia. Hakuna mtru anala he fuvu pvanu. Wala kapvatsi mtru amba ana prééminence raha na mnyawo. Rontsi pia. Raha harumwa daraja moja. Pvapvo. Suku iyo pvapvo, 5 février, 12 février 2018, rikantsi shawiri, ridécidé amba izi processus électoraux za Komori zikentsi kadha, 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 selon un calendrier préalable, préalablement défini par les assises nationales. Mtru alona feuille de route ya 26 mai, wo mtru avinga ntrini, mtru avinga shari. Ini daula ilo na mipaka. Ini ntsi, kaisi djenda tu. Pvapvo nadjuwe amba avingi shari, intsi ya Komori. Nadjuwe amba avingi uteze fisheri, avingi umani. Pvo ritsomana. Karitsudjuketsira kwazi. Rangu wasiraka, harumwa za assises tawoka waka. Usina hanidza ndrongo. Rangu waka, tawoka waka. Nul n'est censé ignorer la loi. Pvale ridja tarwasi ule harumwa loi. Tsirongoa pvani, nsisa wiki ndrongoe amba rangu wawaka, tawoka waka. Sho sharia, shikentsi, constitution ya juillet 2018. I constitution iyo kaisirongoa pvanu nulle part, dans aucune des dispositions, amba pvale rina processus électoral, au rina investiture le 26 mai, nsina hanidza, ala kisha, nsina hanidza. I constitution, rayi voté. Suite ya mkentsi uwo wa 5 février, 12 février 2018, kapvwasi dans aucune des dispositions, dans aucun des articles contenus harumwa i loi fondamentale yo, pvahanu yentsa pvale, amba rina investiture le 26 mai. Hauna pvwadje mtru anenyese contraire, badala, wao. Nilo kome pvamba iyo kaisi. Mtru adja pvapvo, mtru atsodja pvapvo, na zangina. En dehors ya zo narongoa pvani, uwavingia shari, uwavingia nkondo, uwavingia umani. Et en tant que tel, atso traitewa. Sifikira amba pvwa mipaka ya daula, ya kentsi. Apvo, Bila shaka, yaani, i débat ya le 26 mai, yo itakaisi. Yo itakaisi. Wala si wanu tulte ndo ngombe ha toujours, pia yo kaisi. Wana mtafadhwali, ramo la gwar la gwe, mtro mwamba zo zina sens, zina maana. Be iyo, kaisina sens tsoko yinzi, kaisina sens tsoko yinzi. Wao ndo wandru walona wavingia shari na intsi ini. Na wasi karitso kalia radhi, karitso kubali intsi ini, pvanu yenda tapara. Leo, raja ra plonger. Ah, ah. Non, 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 rilemewa. Rilemewa. Marahaba.